Bu untuk latihan batu efektif ya Bu. Nanti ada teknik nafas dalamnya juga. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya bersedia. Nanti ikuti instruksi dari saya ya Bu. Ya. Bu, saya pasang perlak dan handuk ya Bu. Minum dulu ya Bu. Setelah itu ikuti instruksi dari saya ya. Bisa tarik nafas dulu yang dalam sampai Ibu merasakan rongga dadanya terangkat. Lalu hembuskan pelan-pelan lewat mulut. Ulangi lagi ya Bu. Sudah mendingan? Kita Bu sekarang ke batu efektifnya ya Bu. Saya instruksikan dulu, nanti Ibu ulangi instruksi dari saya. Gitu ya Bu. Iya. Bisa dimulai. Sudah ya Bu, saya ambil perlaknya. Bagaimana Bu perasaannya? Apakah sudah lebih mendingan? Ya, sudah lebih baik. Kalau begitu saya pamit untuk kembali ke ruangan ya Bu. Nanti kalau butuh apa-apa bisa minta tolong keluarga untuk membantu saya atau pencet bel yang ada di atas kepala Ibu ya Bu.